1. mai on üldjuhul inimestel vaba päev, aga seda kiirem aeg on siin Tallinna Botaanikaaias, kus tänasest avatakse suvehooaeg, mis muuhulgas tähendab ka seda, et botaanikaaed on kauem lahti. Aga meie tulime täna siia uurima esimesi kevadmärke ja seda, kas on juba õige aeg ka käed mulda pista. Nii, kindad on mul kaasas. Meie päevad on nüüd pikemad ja olen näinud ka juba aednikke, vanemaednikke siin oma peenardel nokitsemas. No aga mida siin praegu nokitseda on, et minul kästigi võtta kindad kaasa, et kui ma nüüd olengi selline hobiaednik, mis ma siis peaksin praegu tegema? Ei, praegu hobiaednikud natukene võtke hoogu maha, et mida saab teha, saabki puhastada peenraid näiteks, kui on eelmisest aastast sügisest jäänud võib-olla lõikamata midagi kõrrelised või siis on sellist tööd võib teha, aga natukene peab tagasi hoidma veel. Meie laiuskraadi lihtsalt see kevad on nii pikaldane sellel aastal eriti. No me oleme hetkel teiega siin meelteaias, et üht-teist siin ju tegelikult juba vaikselt tärkab, et kas see võiks olla lavendel või? Jaa, see on tõesti lavendel. Siit on juba näha ka sellist kevadist aspekti, natukene juba on sellist erksamat rohelist ka siin halli värvi seas, aga lavendel tõesti rõõmustab meie silma aasta läbi ja ka mitte ainult silma, vaid ka lõhn on temal ju väga meeliköitev. No lubasin inimestele suure suuga näidata esimesi kevadmärke, aga teil on lausa lillepeenar siin õites. Jaa, aga maikuu ongi algamas ja see on selline tavaline kevadlillede õitsemise aeg, et mõned neist on juba jõudnud isegi ära õitseda. Et praegu on täiesti erinevas vaasissibu lilli, kellel juba õied närbunud ja mõned toredasti alles puhkemas, aga praegu on juba ka palju õiteilu näha. No mis need suured lilled siin on? Mina näiteks nende nime isegi ei tea. Tema nimi on harilik püvilill ja rahvasuus on ta tuntud rohkem keisrikrooni nimetuse all. No liikusime teiega nüüd siin mõned meetrid edasi ja sattusime keset täieliku õiteilu, et see on teie siis tulbipeenar siin? Ja siin on suur osa meie tulbikollektsioonist, et tegelikult on meil tulpe päris mitmetel erinevatel aladel ja erinevatel aladel tulbid õitsevad ka erinevatel aegadel. Et praegu siin on siis näha kõige rohkem varaseid tulpe. Mina tahtsin just öelda, et mina pole paljusid selliseid tulpe näinudki. Siin on näiteks lehed on hoopis teistsugused kui minu koduaia tulpidel ja kuidagi ka väga madalaid sorte on palju. Need on kuidagi erilised. Ja need ongi erilised, et need madalad varased tulbid on aretatud siis Kesk-Aasia Kaufmanni tulbist, kellel on iseloomulik lehtedel selline punakas muster ja veel ka umbes samast piirkonnast pärinev kreigitulp, kellel siis mõlemal on lehtedel selline punakas muster. Ja kolmandast kohast leiame siis veel ühe kevadlille, see on nartsiss. Ja see on nartsiss, et ka nartsisside selline mitmekesisus võib olla päris suur, sest ridaliike on hästi väikesed, sellise 10 sentimeetri kõrgusel varval on siis pisikesed kollased õied. No vot, ja kui teil koduaias veel sellist õiteilu ei ole, siis tasub tulla botaanikaaeda, mis ju tänasest on läinud tegelikult üle suveajale nii öelda ja on ka kauem lahti.